arfed i 21, mae gennym ni diwrnod rhyngwladol heddwch, ac i ddathlu hyn, mae gennym ni trafodaeth panel ar heddwch a newid hinsawdd i denu sylw at yr ddwy fater allweddol yma, ac mae gennym ni panel yn cynnwys Dr. Gillian McFadden o Brifysgol Aberystwyth, mae gennym ni Professor Gareth Wyn-Jones o Brifysgol Bangor o Blaen, ac mae gennym ni Faith Clark o Voice.Wales yn dod ato ni i drafod am y ddwy fater yma. Wel, Academi Heddwch Cymru sy'n trefnu'r digwyddiad, ond mae gennym ni gymorth o'r WCIA, felly diolch yn fawr iawn iddyn nhw. Cafodd o'i sefydlu ar diwrnod rhyngwladol heddwch blwyddyn dwytha, felly da ni bron yn un oed, ond da ni dal yn cyfri blwyddyn nesaf fel ein blwyddyn cynta ni i sefydlu'r Academi. Ac pwrpas yr Academi ydy i rhoi heddwch ar agenda rhyngwladol yr Llywodraeth a'r cael cymuned o bobl o'r brifysgolion i gyd i wneud ymchwil i mewn i heddwch. Rydyn ni wedi bod yn cyflwyno ein panel dros Twitter y dyddiau dwytha yma, ond mae rhan fwyaf o'r manylion ar ein Eventbrite tudalen ni, lle fedrwch chi gael yr ddolen Zoom hefyd.